Hallo und herzlich willkommen wieder zurück bei Zenless Zone Zero. So dann. Machen wir da ganz klassisch unseren täglichen. Was haben wir heute zu filmen, zu verleihen? Liebe, Fantasy, Action. いらっしゃいませ。 So, haben wir uns gestärkt mit guten Nudeln und einer Tasse Kaffee. Geht es direkt weiter. Oh, haben wir schon unsere tägliche fertig hier. Geht es weiter zu hier. この程度かよ。 足元鳴らすぜ。 剣場をうろうろし。
するな。ヘルメットをかぶってないな。いやこっちだ。これはどうだ。よっと。やっ。行くぜ。マッチョ勝利。外にいろ。不安全行動禁止。打ちのめ。わかった。ガード。通行止め。Und weg mit dem。Boom, so schnell geht's. So, wir haben noch 95. Ich glaube, ich mache den noch mal. Baue ich mir mal eine Reserve auf. So, das hätten wir denn dann gehen wir uns mal ausruhen auf dem Sofa.
Ich verstehe nicht. Sie hat ein Schlafzimmer und die pennt einfach nur auf dem Sofa.
Okay. Schauen wir uns das mal an. Interessant. Dann gucken wir mal uns die Sache mal an.
社長、任しといてください。列車に乗ると奥のエリアへと進めます。 物資が積まれた小型車両を検知。
制御室に向かい、中央エリアへの列車を起動してください。
手伝うぞ。 興味がありましたら挑戦を受けてみましょう。 列車が再起動しました。
Und noch eine kleine Nebenquest. Ja, natürlich, jetzt wo ich die Hilfe nehme, kriege ich alles mit.
Wir haben hier alles erledigt. Oha, wir können wieder einen Zehnerpool machen. Also momentan ich glaube es ist 90 oder 80 Pools, das heißt 14 habe ich, bin auf 14er Pity. Was natürlich nervig ist, wenn ich ihn wieder kriege, ich hoffe ich kriege sie eher. Versuchen wir es. Ja, ich bin glücklich. Und wir dürfen nochmal 10er hier bei den Bengals. Wow, wir kriegen nochmal. Essence, life.
the night. Find a treasure, a growing bride. Reach out for it and take a flight. Lucky you're not A-list, you try. Chin up and yourself confined. No doubt face on your side. You're chosen, so enjoy the ride. のおごりだぞ。触りたい。ダメ。ヒレ手入れしないと。Hide, teile sie nicht. Den Victorias Housekeepers habe ich nur sie und sie. Minないでください. Okay. Das heißt, mir fehlt nur noch eine Person, dann könnte ich ein Team damit bilden. Der gute Shepard, unser Auftraggeber.
stimmt, ich muss dann noch was ändern. Und zwar hier. Wir wollen als nächstes den hier. Den von den Kanin her. よく来たな。今回は何を改造するんだ? Der kann Eis machen. Cool, den haben wir zweimal bekommen. Geil. Oh, wir haben schon eine sehr schöne Sammlung von Bangus. Uns fehlen noch 3 A und noch 6 von den S. So gut, wir haben ja jetzt schon 2 S. Geht voran. Mir gedacht, dass ich Fotos machen muss. Wie macht man überhaupt momentan Fotos? Ah ja, stimmt, es war so. Nee, wir machen was anderes. Und zwar wir sind unsere Ausrüstung. Machen wir hier. Füge einen Feind mit einem Angriff mehr als 100.000 Punkte Schade zu. Wann habe ich das denn hinbekommen? Schließe im Gebietzug Knotenpunkt alle Rallye-Aufträge mit Rang S ab. Easy. Und hier finde im Gebietzug Knotenpunkt alle versteckte Gegner im und besiege sie. Easy. Oha, was für eine Ankündigung. Bekannte Probleme und Erläuterungen zu Spieloptimierung. Okay. Aktionsbeschreibung zu Freundschaftsaufsicht. Freundschaftsaufsicht, Aufträge der kleinen Bangus, zeitlich begrenzter verfügbar. Aktionszeitraum 15. Das ist heute. Bis zum 8. Teilnahme erreichen Interknoten 30 und die Kapitelpause vom Kapitel 2 Interlus. Der
Haupthandlung, um teilzunehmen. Eine Aktionsbeschreibung unter den Bamboos kursiert. Ein Gerücht über das goldene Bamboo. Um das goldene Bamboo mit eigenen Augen zu sehen, bitte Amelion und seine Freunde dich um Hilfe. Die Aktion ist in mehreren Phasen unterteilt. Mit fortschreitender Zeit werden weitere Handlungen und Höhlenaufträge freigeschaltet. Nach Abschluss der der Handlungsaufträge der vorherigen Phase und Erreichen des nächsten Phasenzeitpunkts können neue Handlungsaufträge und Höhlenaufträge freigeschaltet werden. Mit dem Fortschreiten der Handlungsaufträge werden auch Hinterhalttraining und Feuerfotos nach und nach freigeschaltet. Nach Abschluss der Inhalte der vorherigen Phase und Erreichen des nächsten Phasenzeitpunkts werden weitere Orte und entsprechende Inhalte freigeschaltet. Schließe die Aktionsaufträge ab, um Belohnungen wie Glücksbo, Polychrom und Bupon. Na, Scheiße, nicht Bupon. Bupon zu erhalten. What the fuck? Okay, geil. Kleines Event. Ich bin ja 30. Wo kamen diese Aufträge? Wo sind die? Woher? Nee, ich wollte eigentlich was anderes machen. Agenten. Kattara anta no ogori da zo. Schließ den Auftrag bis so ab. Schließe das Interkanal von Kapitel 2 und den Vertrauensbelohnung von Agenten. Schließe das Interludium von Kapitel 2 und den Auftrag Episoden ab und erfülle die folgenden Bedingungen und das Agentenvertrauen freizuschalten. Schließe die entsprechende Hauptauftragshandlung des betreffenden Agenten oder dessen Agentengeschichte ab. Erhalte den Agenten. Nach dem Freischalten des Agentenvertrauens kannst du exklusive Belohnungen freischalten und erhalten, indem du das Vertrauen zwischen dir und dem Agenten sowie die Vertrauensstufe mit diesem erhöhst. Informationen zu Agenten. Du kannst dir die Informationen über den jeweiligen Agenten ansehen. Drücke die Erhöhung des Vertrauensstufe für einen Agenten. Durch die Erhöhung der Vertrauensstufe mit einem Agenten kannst du mehr Informationen über diesen freischalten. Vertrauen, Hochstufungsereignis von Agenten. Nachdem du die Vertrauenshochstufungsereignisse eines Agenten abgeschlossen hast, wird die Handlung die Ereignisse im Partnerarchiv aufgezeichnet, sodass du sie dir wiederholt ansehen kannst. Dyslexie, sehr schlimme Krankheit. Hälfte der Wörter immer mitlesen. Gut. Das ist das hier. Das heißt, mit jedem Charakter habe ich dann Fotos, Video und was auch immer. Sehr schön. Mensch, die ist ja aber klein. Billy ist ja richtig groß, 183. Nicole ist 165. Etwas kleiner als ich. Ich bin schlappe 1,72 Meter groß. Hey, jetzt fällt mir gerade auf. Mir fehlen eigentlich nur noch 4 Charakter, dann hätte ich sie alle. Sehr schön. Aber das sind Standard-Charakter. Ich bin Meido-chan Rina. Ich bin
Aber sind das alle S-Charakter? Ich glaube schon, das sind alle S-Charakter. Nee, Quatsch. Ich sehe es gar nicht. Details. Aber eigentlich ist es gut, weil je mehr Charakter ich jetzt noch ziehe, umso einfacher wird es danach auszuwählen, welchen Charakter ich nehme. Nekomata werde ich definitiv nicht nehmen, die habe ich ja schon. Oh, dann wird es eine... Ja, die Kollege habe ich ja. Dann... Ich habe eigentlich schon zwei hier. Das heißt, die Wahl fällt zwischen denen vier. Und ja, sie hat mich nicht wirklich angesprochen. Heißt aber nicht, dass sie nicht gut sei. Sie finde ich im Kampfstil richtig geil. Er finde ich richtig cool. Sie würde mein Team von Belobuk ergänzen. Und außerdem hat sie die größten Bubas. Ja, das ist eine Info am Rande. Ja. Zum anderen würde es mich auch interessieren. Erhöht den Eisschaden um 50% erhöht den Angriff aller Truppenmitglieder bei Anwendung eines verstärkten Spezialangriffs um 2%. Vierfach stapelbar, hält 12 Sekunden. Bei wiederholtem Auslösen wird die Dauer event aktualisiert. Nicht stapelbar zwischen passiven Effekten mit demselben Namen. Okay. Elektroschaden, interessant. Der ist schon non plus ultra, der ist Teil. Aber gibt es hier ein 50-50 oder ist das ein 100%iger Drop? Das würde mich interessieren. Es ist eigentlich ein 25-25er Chance. Also es ist nicht 50-50, aber trotzdem. Es wäre sehr ärgerlich, weil die Chance ist natürlich größer, das Teil zu ziehen. Aber trotzdem ist eine Chance da, dass du nicht das ziehst, was du willst. Mann. Viel habe ich jetzt genutzt für. Ich bin jetzt bei 7. Pity. Ah nein, es ist 90. Okay, ja, bei den Charakter ist es 90 und bei den anderen Sachen ist es knappe 80. Es Ranggarantie bei 30 Versuchen. So. Das heißt, noch 30 mal ziehen hier, dann habe ich wieder die Chance auf ein S-Rank und mit viel Glück kriege ich einer der vier, die mir noch fehlen. Ja, wieso denn nicht? Gut, wir haben hier normalerweise alle Nebenmissionen, die noch zu machen sind, gemacht.
gucke aber nochmal, um sicher zu gehen. Der geht einfach vorbei. Ich habe wieder eine Hiermünze, die kann ich dem anderen Panner hier hinterher drin geben. Okay. Dann eben nicht. Das Problem ist. Ah, jetzt ist er da. Sehr schön. So, dem hätten wir geholfen. Meister. Mimio. Gibt es in der Nähe von 404 live eine Veranstaltung? Ich sehe nämlich noch immer zwei Bang Boos, die über etwas tuscheln. Aber wo ist live 404? Ich bin ja eigentlich jetzt in Status Nacht, das bedeutet, die Bang Boos müsste ich finden. Oh, da. Sehe ich schon wieder. Das sind die Bengals. Die sehen schon niedlich aus. Ich kann mir vorstellen, dass Hoyovers von denen kleine Plüschtiere machen. Diese Auftragssicherheitsanweisung für den Vermischer ab, um dieses Abzeichen zu erhalten. Schließe den Auftrag vermisst der Fahrer ab, um dieses Abzeichen in der Nacht auch versunkenes Lagerbereich. Okay, das kann ich jetzt machen. Hier auch noch. Das ist nachmittags, vormittags, vormittags und nachmittags. Also ich gehe dann mal.
Mensch, hat die einen leeren Blick drauf. Geht's nicht gut. Aber auch das Geld genommen. Oh, in der Nacht, spät in der Nacht. Scheiße, das hätte ich vorhin machen können, aber gut, ist nicht schlimm. Eigentlich mitten in der Nacht, jetzt müsste noch mal hier was sein.
Ja, sieht nicht gut aus. Ich habe hier dann alles gemacht, jetzt was in der Nacht zu tun ist. Okay, das sind alles Nachmittagsmissionen. Dann habe ich hier alles gemacht. Ich liebe allgemein den ganzen Style vom Geschäft auch. Dieses ganze, der ganze Urban Style dazwischen auch hier so
Boah, sieht alles geil aus, auch die Belichtung her. So, das Game gefällt mir vom Setting 1 mit Sternchen, definitiv bei mir. Wir spielen gleich weiter. Ich gönn mir eine kleine Pause, ich gehe einen rauchen. Gönnt euch auch eine Pause. Macht eine Pinkelpause, holt euch Snacks und wir sehen uns gleich in ein paar Minütchen. Bis gleich. Thank you.
So, sind wir wieder zurück. Nee, ich will jetzt nicht. Nee.白銀重工に電話するのか。分かった。もしもし、こちらはパイトーンだけど。ああ、お二人か。どうもお世話になっている。わざわざ電話してもらってすまないな。今すぐ依頼の詳細を説明する。今回探してほしいのは我が社が独自開発した 3型ホロー用パイルドライバーだ。行方不明になる前は他の2台と同じようにホローの中で真面目に働いてくれてた。グレースによると、あいつは前からホローの悪路に強く、移動速度も他の重機より速かったらしい。そのせいか、 ホローの深部まで逃げ込んでしまったみたいで、探すのに苦労したんだ。待たせて悪かった。だが、いい知らせもある。信号の位置を見る限り、あいつは発見された場所から微動だにしないんだ。今、見る限り、パイルドライバーはどこかで止まっているようだ。再び移動されてしまう前に、そこに一番近い入り口からホローに入ろう。フェアリー、 できるかい？皇帝、目標ホロー内のルートを生成中。ルート策定が完了しました。さて、早めに行って、早めに解決しようか。 今度は重労働か? Eine Constellation von Band bekommen. Was kriegen wir denn hier? Verringert den verringert wenn Band beim Anwenden der Spezialangriffe oder versteckter Spezialangriffe den Angriff des Gegners pariert, den von diesem Gegner zugefügten Schaden das lang um 50%. Okay. Jetzt
ich muss den nehmen.前のホローより随分錆びれてねえか。エーテル濃度もバカに高いしよ。ホローと化してもう何年も。それにここはただ危険な場所というだけじゃなく、キュートにも近いんだ。長居するとろくな目に合わないだろう。早めにパイルドライバーを見つけよう。プロ騎士の話だとパイルドライバーはすぐ前にいんだろ。 そんなに時間はかからねえはずだ。安藤、あまり楽に構えすぎるのも危険だぞ。前に見つけたデモリッシャーとデュアルショベルはどちらも性格が大きく変わっていた。グレースもまだその原因を突き止められてないんだ。ハッ、性格が変わったところで我が社の知能機械だぜ。何か起こったところでたかが知れてるってもんだ。 だろ？ほら、行くぞ。依頼目標の位置を特定、回収に向かってください。チェー、ドッタンバッタンしやがって。迂回しながら近づくしかねえ。そっとだぞ。分かった。 俺はシャーンで行くよ。気づかれたか。すぐ追いかけるぞ。警告、墜落の際。 危ない。空間の裂け目に落ちる。くそ、みんな無事か。俺は大丈夫だ。早いところ戻らないとな。えっ、 社長、任しといてください。安藤、行くぞ。ベン、私がやる。うわっ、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 
てろよ。捕まえたら絶対バラしてやる。おちびちゃん、お姉さんの趣味を理解してくれて嬉しいよ。前方に廃棄された建築物群、対象はもう逃げられません。いたぞ。3型ホロー用工業パイルドライバーフライデー。気づかれたぞ。どんな性格になってるか知らんが。何の、もう問題児を2台説得してんだ。こいつの話も聞いてやら。突っ込んでくれ。に逃げた。ボサッとすんな。すぐ追うぞ。はあ、なんとか追い詰めたぞ。早く制圧すんぞ。今度は逃がさねえ。これ来い。どれ、よし、俺が援護かわってな。俺はどうだ。止めらんねえよ。逃げんな。あっち行け。立ち直りやがった。逃げ場はねえぞ。こいつさっきから一言も喋らねえが、言語モジュールがぶっ壊。それはねえな。明らかにうちらの言葉を理解してやが。あ、逃走した3台の重機のうち1台は自己実現にお熱な堅物、もう1台は恋する乙女。で、お前は何者だ？何が目的だ？なんだよ、お前にも何かしらあんだろ、妙なキャラ付けが。カーズ！無礼者！はぁ？キャラだと？少子千万！凡俗のとことちが無礼にも口を挟み我が使命を阻むとは！我こそは明朝の断罪者。我が死の命を受け、この地の封印を固めに参ったのだ。控えろ。明朝の断罪者？おまけに。なるほどな。こういうの中二病って言うんだ。妄想も大概にしろってんだ。ホローの中を走り回ったら危ねえだろうが。
お主らこそかようなざれ言を。封印がひとたび破れた暁にはこの地に破滅が訪れるのだぞ。いたしかたなし、ここは問答無用で突破するのに。おい待ちやがれ。我が師よ、今馳せ参じます。かわされた。ベン、やつを止めろ。できることなら穏便に解決したかったんだが、悪く思うなよ。よくやったベン。グレイス、今だ。はいはい、任せて。お姉さん、想像力が豊かな子は嫌いじゃないよ。でも続きは帰ってからにしよっか。よさぬか。封印が危ういというのに何故我を阻むのだ。待て、話せばわかるって。だが普通に喋れるじゃねえか。聞いてくれ、嘘はついてないんだ。本当に我が師ホルスの声が聞こえたんだ。彼の期待に背くわけにはいかないんだよ。どういうことだ。なんでそいつの名前が出てきやがる。その名前を最後に聞いたのはいつだったっけな。ホルス・ベロボーグ、白銀重工の先代社長。私の。クレタ、見てくれ。この前ダディが話した白銀重工独自開発の知能重工業機械だぞ。これがプロトタイプ？いつになったら完成するの？完成させるにはね、お金をたくさんかけないといけないんだ。ダディの会社にはまだ十分なお金がないし、立派な機械を作れるような生産ラインもない。だが心配ない。絶対に我が娘をダディの知能重機に乗せてみせる。こいつはただの機械じゃない。ダディの作った心臓が入ってる。危険なフォローで働ける上にクレタの言葉もわかるんだぞ。わあ。クレタ、さあ名前をつけてくれ。名前を呼べばきっとクレタの願いに応えてくれる。一緒に遊ぼうって約束したのに。クレタ、すまない。ダディは今新しいプロジェクトの競争入札、プロトタイプの外注費、パイオニア記念広場の完了検査、少し待っていてくれ。すぐに終わる。本当だ。うん、なんだダディの。なんだって。ホルスさん、分かっていらっしゃいますよね。ここはお互いのためにも。ダディ、見て見ぬふりをしろとでも言うのか。ふざけるな、はっきり言え。あの中には一体何が。 おい答えろ。ダディ、どこに行くの。一人でお留守番なんてやだよ。私も一緒に行く。な、クレタ、わがままを言うんじゃない。ダディは大事な用事で出かけるんだ。おとなしく家でお留守番してくれ。すぐ帰ってくる。ダディとの約束だ。そうしてあいつは
私のあの嘘つき社長、社長、あ、呼んだか、ペン。ああ、依頼が完了したからプロキシさんがボンプを回収しに来た。ちょっとしたハプニングもあったが、行方不明になった知能重機は3台とも見つかった。これで白儀重工として依頼したことは完了だ。お前らのおかげでうちらは土壇場を乗り切れた。パエトン、力を貸してくれてありがとな。今グレースが3台とも点検してる。あいつほどの腕があればすぐに原因がわかるはずだ。なんだよ、何か言いたげだな。ちょっと気になったんだけど、パイルドライバーがホルスって名前を出した時、あんた少し顔色を変えたよね。おっと、もうこんな時間か。社長、早いところ依頼料の入金手続きを済ませないと明日までに振り込めないぞ。ベン、大丈夫だ。そんな風に気をつか、今ここで答えなかったところでネットで調べりゃすぐに出てくるようなことだ。それにプロキシの兄弟はうちらの恩人で信頼できるダチだ。はぐらかす必要ねえよ。プロキシ、安藤がゲストで出たテレビ番組を覚えてるか？あの時司会者が数年前にどこぞの社長が大金を持ち逃げしたって言ってたろ。あれをしでかしたのは当時の白儀重工社長のホルス、つまり私の親父だ。旧都陥落前日の夜、白儀重工の口座から大金がごっそりなくなったんだ。それと時を同じくしてあいつは飛んだ。治安局の調査による結論はこうだ。白儀重工の経営悪化、並びに当時請け負っていた記念広場の完成が間に合わないことを恐れ、ホルスは経費を持ち逃げし姿をくらました。あいつの後先考えねえ行動のせいで白儀重工はどん底に突き落とされた。残されたうちらはその辛い時期を乗り越えてここまで。ごめん、嫌なことを思い出させちゃったね。気にすんな。私はとっくにホルス・ベロボーグを親父だとは思ってねえよ。今の白儀重工だってあんな無責任なやつとは何の関係もねえ。待つんだクレタ、自分の父親に対してそんな言い方はないよ。当時会社の口座からお金がなくなったのは事実だけど、それがホルスさんの仕業だと証明できる人はいないじゃないか。治安局が言うところの調査結果も持ち逃げ説も最初から彼らの存在な推測に過ぎない。父親の不在で君が辛い思いをしたのは分かるし、治安局に良くない印象を植え付けられたのも仕方のないこととはいえ、ホルスさんをそこまで恨む必要はないじゃないか。それにあの人が失踪した時君はまだ幼かった。彼と過ごした時間も多くはないんだから、分からなくても無理はないさ。私たちにとってホルスさんが分かってねえのはお前の方だろ。ああ、そのなんだ、プロキシさんにホルスって名前の説、そうだグレース、安藤と一緒に知能重機たちを点検してたはずだろ。
それを放り出して一体あの子たちが逃走した原因について目星がついたって知らせに来たんだ。本当か？うん、三台ともロンリコアをチェックして分かったよ。あの子たちは逃走する前にフォローの深部から同一の信号を受信していたんだ。その信号の識別コードはうちの会社の知能機械とフォーマットが同じだった。そこから解析できた文字列は BLG プロトタイプ。そうだよクレタ、信じがたいことだけどこの信号はどう考えてもプロトタイプから送られたものさ。プロトタイプ？何それ？先代社長が失踪する前に白銀重工が開発していた最初の知能機械だ。当時我が社の生産ラインは他に遅れを取っていて、自分たちで開発できたのは核となるパーツだけだったんだ。あとは全部図面通りに製造するよう外注せざるを得なかった。だが惜しいかな、完成してあとは支払いだけというところで急と陥落事件が起きてしまった。外注先はホロー災害に巻き込まれて消滅し、プロトタイプも行方不明になったはずだったが、プロトタイプは消えてなんていなかった。しかも未だに一部の機能は生きている。おちびちゃん、これから君が嫌がるような話をするよ。あの人とはもう関わりたくないだろうけど、プロトタイプも立派な会社の資産だ。あそこに搭載されているロンリコアにも多大な価値がある。君はどうしたい？プロトタイプを探す、それとも社長、頭冷やしてください。てめえもだグレース、何も今日中に結論を出す。どんな強靭なパーツにだって金属疲労ってのがあんだ。フォローを走り回った人間なら言うまでもね。たっぷり休んどかねえとな。ああ、安藤の言う通りだ。こんなに遅くまで付き合ってくれたんだから、プロ騎士さんも疲れたろう。今日のフォローに行ってプロトタイプを探すと決めたら必ずまた連絡する。その時はもう一度。オッケー。
Hm.今度は重労働か？ Warte einen Moment. Es fällt mir gerade ein, dass ich hier überhaupt keinen Motor gegeben habe. Nö, hab ich. So, Litoi. Dome. Kondo wa Jurodo ka? Hide, teide shinai to. Mendo.
こだ。ご奉仕します。よくトルネード、プロ騎士、わざわざ来てくれて礼を言う。白銀重工は本腰を入れてプロトタイプの創作をすることに決めた。やっと仕事が始まるんだね。ああ、プロトタイプには会社の重要技術が詰まってる。社長としてあれを放っておくような真似はできねえ。とはいえあいつを探すのはグレースの専門だ。詳しい話はあいつとしてくれ。悪いが私は用がある。社長待ってくれ。
クレタ、うつむいたまま行っちゃった。まだグレースさんとギクシャクしてるみたい。心配すんな、ベン。うちの社長は一度決めたことを後から後悔するような玉じゃねえ。その通り。おちびちゃんが決断してくれたなら、それだ。ここからは私が何とかしてみせる。はあ、プロ騎士、早速だけど、まずはこの前脱走した知能獣機の話から始めよっか。あの子たちを隅々まで点検したけど、論理コアの故障はおろか、エーテルに侵食された様子さえなかった。あの子たちを変えたのはプロトタイプからの信号だったの。詳しい原理は省くけど、結論から言うと、あの子たちの論理コアの性能が底上げされたんだよ。つまりだね、プロトタイプとの交流をきっかけに子供たちはさらに賢くなった。でも3台のうち、プロトタイプからは明確なメッセージを受けたのはパイルドライバーのフライデーだけだった。あの子がずっと言っていた封印を固めるっていうのが、まさにそのことだよ。まさかまだ同じ上事を繰り返してるの？その子逃げ。安心して、君の死、ホルスのところまで連れて行ってあげるって約束して以来、急に言うことを聞くようになったし、現場にも復帰したんだ。ただ封印については最後までうまく説明できなかったみたいで、プロトタイプが助けを求めてるって解釈することにしたのさ。プロトタイプが送信したデータを調べてみたところ、最初に受信したのはパイルドライバーだった。そのメッセージ量も3台の中では一番多かったよ。他の2台は受信した量も少ない上に、内容自体もところどころ途切れていた。それにあの子たちが逃走した後、会社の他の知能機械はプロトタイプからの連絡を一切受けていない。つまりこれらを総合すると、プロトタイプの通信モジュールにはもう自主的に他の設備と。そう、おちびちゃんもきっとそれに気づいてる。だからこそ早く決…でもあの子が自分を責めるにはまだ早い。プロ騎士、うちの知能機械はメッセージを受信すると通信モジュールが自動的に1バイトのリプライ信号を返すようになっているんだ。この機能なら消耗が少ないからまだ生きてるかもしれない。ということは、3台の子供たちにプロトタイプへ呼びかけてもらって、向こうが返してきた信号を追跡すれば、その位置を特定できる。プロ騎士、時間がない。フォローでのガイドや位置情報の分析は任せたよ。もしもし、リンも白銀重工のみんなも聞こえているかい？君たちは今
新エリートとキュートの境界付近にあるホローの中にいる。このエリアは地下鉄改修プロジェクトの建設予定ルートの一部にあたる。だけど立ち入りに関して治安局からは何の許可も下りてないから、そこは気をつけてくれ。なあベン、またこの場所に戻ってくる羽目になるとはな。なんだよ、ここら辺に来たことがあんのか。キュート陥落前は開発途上の新エリアとしてそれなりに注目を浴びていたんだ。政府とトップスはここの建設に大金をつぎ込んでいたし、うちの会社もこの辺りでプロジェクトを手掛けていたことがあったな。それはさておき、早いところプロトタイプの捜索を始めよう。よし、今回は僕が行動計画を説明し、まず最初にパイルドライバー、デモリッシャー、デュアルショベルの3台をホローの特定ポイントに送り込む。それぞれが配置についたらグレースさんが信号発信機を起動する。3台にはプロトタイプのリプライ信号を受信させて中継機の役目を果たしてもらう。3台が中継する信号の強度はそれぞれ異なるから、次は彼らの近くに適した場所を見つけて信号を分析する必要がある。そうすることでプロトタイプの具体的な座標が見つかるはずだ。それと僕たちが信号を分析し終わるまでプロトタイプとの通信は継続してないとダメだよ。グレースさんとパイルドライバーの持ち場はこの近くにあるから、僕が連れて行こう。リンは他の人と一緒に後の2台を指定地点に連れて行ってくれ。3台の力を借りてプロトタイプを探すぞ。パイルドライバーはグレースに、残りはうちらに任せろ。マスター、かしこまりました。ジョイヌ、立ちはだかる障害を粉砕してご覧に入れよう。プロキシ、聞こえる？捜索を始めるよ。君にはみんなを適した場所まで誘導してもらう。外部から依頼。プロキシ、報告。またデモリ、そうそう。必要なデータをアップロードしたから、あとは頼んだよ。あの子は重たいから感圧で起爆させちゃうんだ。コトレに向かって重たいですって？捜索信号でいいぞ。デュアルショベルのとこに行くぞ、プロキシ。リン、よくやったね、プロ。次、デモ。
気をつけて。デュアルシャベルは壁を壊せない。何言うとんねん。男に不可能はないで。ハンス、いい子だから言うことを聞いて。これで3台とも指定の位置に着いたぞ。グレイスさん、聞こえる？今からプロトタイプに信号を送ろう。はいはい。それじゃあ子供たち、あとは任せたよ。頑張って先輩に呼びかけるんだ。うん、デモリッシャーのところにリプライ信号が返ってきた。よしよし、三台やったな。おい、どうしたグレース。そいつは何の音だ。大したことじゃないよ。エーテリアスが来ただけさ。すぐに片付ける。発信機の高周波はプロトタイプだけじゃなく、エーテリアスにとっても刺激になるようだね。いや待った、グレースさん、強いエーテル反応を示す個体が近づいている。お供がパイルドライバーだけでは太刀打ちできない。グレース、発信は一旦止めろ。これ以上エーテリアスを刺激するのはまずい。お前はパイルドライバーと一緒にそこから離れ。おちびちゃん、それはダメだよ。さっきプロ騎士も言ってたじゃないか。信号の分析が終わるまで通信は継続させなきゃダメだって。私は発信を止めろと言ったんだ。今そっちに向かってる。続きはうちらがエーテリアスを倒してからだ。クレタ、聞いて。確かにプロトタイプはリプライ信号を送ってきた。だけど変身の感覚は今この瞬間もどんどん遅くなっているのが現実さ。つまりプロトタイプの通信モジュールにはもう全てのメッセージに返事をする余力はないんだ。今止めたらもうチャンスはないかもしれない。プロトタイプの論理コアは白銀重工にとって大事なものだよ。私はそれを簡単に諦めるわけにはいかないさ。グレース、バカなことすんな。諦めるとかそういう問題じゃねえだろ。お前一人じゃそんだけのエーテリアスには勝てっこねえ。プロトタイプがなくなったところでまた新しい技術を開発。クレタ、この辺にしてこいつらの相手をしながら君と言い争う余裕はない。おい待て、グレース。くそ、どいつもこいつも自分勝手なこと言いやがって。プロキシ、今すぐ助けに戻るぞ。警告、危険度の高い敵個体を検出。敵個体はグレースの所在地へ急速に接近しています。しまった、早く助けに行かないと。Yeah!
無駄、先入り現金。エテリアスは全部やったぞ。グレース、そっち安心して。プロトタイプとの通信はまだ続いて。誰が通信のことなんか聞いてんだ。私はお前が。あと、あいたたたた、クレタ、ジャンピング撃たれて当然だろ。なんで社長の命令を無視して突っ走った。おまけにこっちとの通話は一方的に切りやがって。いくらお前がイカれた機械オタクだからって限度ってもんがあるだろ。会社のためだなんだとほざいてたが、プロトタイプを見つけたところでもしお前に何かあったら意味ねえだろ。お前以外の誰に研究開発が務め。待って、おちびちゃん、これには理由が。んなもん聞きたくね。グレースさん、クレタの言う通りだよ。どんな理由があったって命よりだ。クレタのこと、それに白銀重工のことを思っての行動だってみんな分かってるけど、グレースさんに何かあったらクレタはこの先のことにどう立ち向かったらいいの。ごめん、君たちとの通話を切ったことは謝るよ。エーテリアスを相手にしつつ通信を継続させることで頭がいっぱいだったんだ。君たちが来るまで持ちこたえる自信はあったけど、言葉足らずだったばかりに不安にさせてしまったね。ふん、もう終わったことだからな。お前が無事だったなら。お互いこんなに大事に思ってるんだから、普段だって素直になれたらいいのにね。あ、うん、プロ騎士、プロトタイプ探しもそろそろ次の段階に移るんだろ。行くぞ。グレースが死ぬ気で通信をつないだんだ。絶対にプロトタイプを見つけてやる。創作データは十分集まったよ。プロトタイプの位置特定に取り掛かろう。アルゴリズムを最適化中。創作対象の位置を確認。リン、ここが信号を増幅させるのに一番適している場所だ。少し待っててくれ。僕とフェアリーが今すぐプロトタイプの位置を割り出す。
座標計算中、プロトタイプの位置を取得、現場の見取り図を生成しました。追伸、ホロー内部に作動中のカメラや録画機器がないため、この見取り図は座標位置リン、フェアリ、早速届いたよ。どれどれ。解像度が低いな。せいぜい変な形のタワーが。グレース、俺にも見せてくの。これどうした、ベン。プロトタイプの位置に何か問題でもあんのか。社長、先代が失踪する前に白銀重工は新しい地区開発プロジェクトを請け負っていた。それがパイオニア記念広場の施工だ。この見取り図にある建造物はタワーなんかじゃない。まさにあの記念広場の中央に。なんだって。プロトタイプはあいつが途中で工事を投げた広場にいるだと。一体どういうことだ。それは俺にもわからない。今これを見て急に鳥肌が立ったんだ。プロトタイプがそこにいるのは先代が何か伝えようとしてるからだと思えて。そうだ、フライデーの野郎も言ってた。我が子ホルス。ベン、アンド、お前ら考え。ファイルドライバーがあいつの名前を口にしたからなんだ。明星の断罪者とか封印を固めるだとかほざいてたようなやつだぞ。まあ、なんだってプロトタイプがそんなとこにいるのかは気になるな。やっと見つけたぜ。モニュメントはすぐ目の前だ。ったく、この辺りは歩きずれったらねえぜ。足元気をつけろ。アンド、プロ騎士を機械に乗っけてやれ。グレース、ちゃっちゃと歩けよ。私？ううん、考え事をしてただけだよ。ならいい。もし怪我したのを黙ってたりしたらただじゃおかねえぞ。おやおや、おちびちゃん、仮にも姉貴にそんな。さっき私のピンチだって時呼んでくれたよね、姉貴って。懐かしいな。君が我が社のトップになってからというもの、すっかり呼んでくれなくなっちゃったもんね。はっ、別に意識したことはねえが、あん時はとっさに出せる言葉がそれしかなかったのかもな。お前んとこに厄介なエーテリアスが迫ってると聞いたとき、私は一瞬頭が真っ白になって一つのことしか考えられなくなった。これ以上家族を失ってたまるかって。お前は白銀重工の将来のために一人で危険に立ち向かった。それなのに社長の私は何もできなくて。やっぱり。あ、次にそんなことを言ったら怒るよ、おちびちゃん。君はこれまで必死で頑張ってきた。私はそれを誰よりも知ってる。大体君はまだ育ち盛りだってのに、朝から晩まで働きすぎなのさ。人間の体は機械じゃないんだよ。この私が言うんだから
よっぽどのことだと思って技術には興味ないってふりをしときながら引き出しが何度も読み返してボロボロの論文であふれてるのも知ってるよ。確かに私の論文は傑作だけど、普通君くらいの女の子はまだ漫画とかそういうものを読む年頃だろ。そんな君に比べたら私の方こそ幹部失格さ。白義重工のためだと口にしながら本当はホルスさんの遺産を見つけたいだけなのかもしれない。プロトタイプをその目で見ればホルスさんがどんなに素晴らしい人かきっと君も分かってくれると思い込んでたんだ。あんなに素晴らしい人が実の娘に認めてもらえないままだなんて、そんなの悲しすぎるからね。姉貴。でも分かってないのは私の方だと言われた時、遅まきながら気がついたんだ。クレタ、ホルスさんについて今までずっと隠してたことがあるんだね。私は実は親父が飛んだ夜、あいつが家を出てくのをこの目で見たんだ。夜中にリビングから電話する声がして、私は目が覚めた。なんだろうと思って部屋から出てみると、あいつが何かでパンパンのカバンを手に、何も言わず家を出ようとしてたとこだったんだ。嫌な予感がした。私はあいつにしがみついて、こんな夜中にどこへ行くのか大声で問い詰めた。その時偶然カバンの中身が見えたんだ。大量の札束がな。後から知ったことだが、あれこそまさに白義重工の帳簿から消えた金だったってわけだ。そんなことが。はっ、これが事実だ。そんなものを見た上に治安局の報告まで聞いちまったら、お前らみたいに。あ、くれた。君はずっと一人でそのことを抱えて、どうしてもっと早く言ってくれなかったんだ。みんなに話せば少しは楽になっただろうに。さあな、みんなに話したら親父が本当に悪者になっちまう、そんな気がしたんだろうな。けどお前の言う通り、いくらか気持ちがマシになったみてえだぜ。おちびちゃん、一つだけ約束してくれない？これからは何があってもみんなと一緒に乗り越えるって。白義重工は君の家なんだ。ホルスさんがいなくなっても君には私や安藤に。ベン。分かった、約束。それに事実は時として真実を曇らせる。ホルスさんにはそうせざるを得ない理由があったのかもしれない。 Was? Hier ist ein Schreibfehler.Da kommt ein E. Watashi no wagamama kamoshire nai kedo, Horus-san no nokoshita nazo ga Hakugi Jūkō ni kage o otoshi tsuzukeru kageri, watashi wa kotai o oi motometai nda. Dakedo ima wa prototype o mitsukeru no ga saiyūsen da ne.そろそろ先を急ごう。着いたぞ。白義重工が工事を請け負っていたかつての記念広場だ。おい見ろよ、モニュメントのとこに
なんだ？あの白くてでけえのは。つつましやかな配色、端正なシルエット。間違いない。あれがプロトタイプだよ。だけど、この奇妙な状態は一体。確かに不自然だな。まるでプロトタイプがモニュメントを支えてるようだ。ここで何があったってんだ。ベン、アンド、モニュメントの付近を調べろ。私はプロ騎士と姉貴で操縦席を見てくる。よし。よいしょっと。二人とも気をつけて。プロトタイプはもう長いことホローにいる。部分的に侵食があるかもだよ。安心しな、姉貴。機密性が高いからか、操縦席の中は割と綺麗だぜ。お？な、これは間違いない。弾痕だよ。しかも一つじゃない。周りを見てくれた。狭い操縦席のあちこちに撃たれた跡があるよ。一体何がどうなってやがる。薬莢もここに落ちてる。至近距離で撃ったんだね。操縦席の中で激しく争ったのかも。けど時間が経ちすぎて撃たれた人がいるかまではちょっとわからないね。コンソールの上に請求書？待って、これって。ベン、アンド、来てくれ。プロキシがとんでもねえ。どうしたんだ社長。これを見ろ。これはプロトタイプの引き渡し指示書。ホルス社長のサインに金額と日付まであるぞ。会社の帳簿から消えた金額とも合致してる。日付もホルスさんが失踪した日だよ。つまりホルシさんがお金を持ち出したのはプロトタイプの費用の支払いのため。ふん、ホルスさんみてえに正義を重んじる男が持ち逃げなんてこすい真似するはずねえと思ってたぜ。この引き渡し指示書があればやっと先代の汚名を晴らせるってもんだ。待ってくれ。ということは先代がプロトタイプをここまで操縦してきたのか。先代はなぜそんなことを。その後どうやってす。確かに疑問だが今はまだ結論を出せそうにねえな。だがキャビンの中には大量の弾痕があった。多分ここでは何かヤバいことがあったんだ。あいつが。親父が逃げたんじゃねえならもうこの世にはいねえかもしんねえ。くそ！今になって思えばあいつが家を出る前の電話だって。見て見ぬふりをしろとでもだとか、あの中には一体何がだとか。親父のやつきっと何か危ねえことに巻き込まれちまったんだけど、親父は一体何を見た。どうして誰にも言わねえで。クレタ、落ち着いて。その答えはきっと見つかるよ。プロトタイプを確認したけど論理コアの外部記憶阻止は無事だった。その中に当時の映像記録があるかもしれない。プロトタイプを持ち帰ったらすぐデータの分析にかかるよ。必ずやホルシさん失踪の真相を見つけよう。
そうっすよ社長、なんとかなりますって。クレタ、パエトーンはいつだってあんたの力になるよ。みんな、あ、そうだな、社長がこんなんでどうすんだ。よし、ひとまずプロトタイプを会社まで引っ張ってくぞ。もうちょいこっちだ。焦らずゆっくりな。いいぞ。オーライオーライ、負けしとき。殺せどんなもんや。行こう、ここにもう用はない。ああ、待たれよ、我は重大なことを忘れてはおらぬか。そう、封印、我が子ホルスは我に封印を固めようと。しかし封印とは一体。おい、あそこになんかいんぞ。エーテリアスには見えないけど、すごいエーテル反応。ヒヤッとしたぜ。なあ、こいつは一体なんて化け物だ。エーテリアスには見えない。人間の侵食体でもないし。リン、どうした？何これ。マジか。ハンス、フライデー、答えろ。シグナルロスト、エーテル指数増大、気をつけて。初めてだぜ。モニュメントの中にこんなもんがあったなんて。まさか親父はこいつを見つけたせいで。私がやる。ダメ。よかった、耐える。通行止めだ。やっ、逃げんな。この先立ち入り禁止。社長、落ちめちゃう。Yeah.
Scheiße.今の白銀重工は悪かねえだろ。Richtig geile Story. いいところに。よう、プロ騎士。クレタ、病院で検査した結果はどうだったの？安心しな、全部正常、何の問題もねえよ。なんともねえっつってんのに、姉貴も安藤たちも
エーテルの侵食がどうのって聞かなくてな。おかげで検査をはしごする羽目になっちまった。みんなが心配するのも当然さ。君はプロトタイプを操縦して長時間、それも至近距離で怪物と戦っていたんだから、あの怪物が人体に悪影響を及ぼさないって保証はまだどこにもないんだ。まあ言われてみりゃそうだけどよ。そうだクレタ、あの怪物とプロトタイプについてだけど、その実を言うと今日はその話をしに来たんだ。まずあの化け物についてだが、今朝治安局から電話があった。技術的な準備が整い次第すぐに残骸の回収作業に取り掛かるとよ。へえ、それはよかった。残骸は随分特殊そうだったから、治安局もそれなりに時間がかかるだろうとばかり。ああ、これも全部現場に足を運んでくれた治安官の姉ちゃんのおかげだ。とはいえ治安局が化け物について調べてるのをただ待ってるわけにもいかねえ。パエトーン、こいつを託してもいいか。このチップみたいなのが前にプロトタイプから取り出したと言ってた論理コアの外部記憶素子だね。そうだ、親父はあの化け物がモニュメントに隠れてることに気づいてた。だからプロトタイプを操縦してぶっ倒そうとしたんだ。この記憶素子の中には当時に関する手がかりがあるかもしれねえ。けど親父の野郎、こいつを特殊な暗号化でプロテクトしてやがんだ。うちらじゃデータの読み出しはできねえ。悪いが手伝って。遠慮なく僕たちを頼ってくれくれた。実は僕たちも訳あってあの怪物が少し気になっていたんだ。必ず中のデータを解読してみせるから安心して。わかった。それじゃあ記憶素子はお前らに託したからな。これから仕入れ業者と打ち合わせなんだ。ぼちぼち置いとま。じゃあねクレタ、工事が順調にいくことを祈ってる。ああ私もお前らの朗報を待ってるからな。なんだか初対面の頃から随分雰囲気が変わったね。今のクレタは前よりずっと頼りになる社長に近づいた気がする。でも本当に予想外の連続だったな。シンプルな依頼かと思えば白義重工の過去を掘り起こす羽目になり、しまいには謎の怪物まで出てくる始末だ。そういえばリン、怪物がエネルギーを放出した時急に目の違和感を覚えたと言ったね。一瞬だったけど
確かに目に違和感があったかも。あの怪物の裏には絶対に何かがあるはずだ。僕たちが追い続けているあの剣の真相も、もしかしたらそこに。とにかく残骸の剣は一旦治安局に任せよう。僕たちは何とかして記憶阻止に入っている情報を解読しないとね。フェアリー、5倍の電気代を払って養ってあげてるんだから、情報の解読なんて楽勝だよね。マスターのお役に立ちたい気持ちはありますが、システムの演算能力の使用状況、そして解読に要する時間や消費電力に対する要求を考慮すると、留守番の私にそのようなタスクを委ねることは。ですが、インターノットにレインという名のハッカーがいます。履歴を参照する限り、この人物ならマスターの要望に合致しているかと。またレインはジャトヤのニコともビジネス上のと。レイン、その名前聞いたことがあるな。システムやデータをクラッキングする腕前ならインターノットでもピカイチだとか。それにニコの知り合いなら話が早い。人を紹介してくれたらツケを帳消しにしてあげようなんて言ったら、きっと飛びついてくるだろうから。So denn, das war ja eine richtige spannende Runde, die Story von Velobok. Muss echt sagen, die hat mich echt gefesselt. Umso mehr bin ich echt überrascht, dass das Game so viel Tiefe mit sich bringt. Also dieses Gefühl hatte ich damals bei der Closed Beta nicht wirklich.
Aber umso mehr finde ich es jetzt sehr interessant, wie es da weitergeht. Und ich denke, wir werden noch ein paar weitere Rätsel erleben im Game. Und zwar, wenn wir noch die anderen Fraktionen kennenlernen. Wir haben noch gar nichts angefangen mit der Fraktion Victoria's Housekeepers. Wir haben noch gar nicht so viele Infos über die Fraktion von Soldat Nummer 11. Und dann noch von diese Sons of, ich weiß jetzt nicht mehr, Sons of irgendwas. Und dann gibt es ja noch die spezielle Polizeieinheit, wo ich schon in manchen Teasern gesehen habe. Also ich denke, die Stories werden richtig geil und ich habe noch keinen Plan, wie MiHoYo das plant, all diese Fraktionen so zu bündeln, dass das auf die Hauptstory von den beiden sich widerspiegelt. Weil mir stellen, also allgemein stellen sich mir lauter Fragen, wie das Ganze endet. Also sie suchen auch was und es hat was mit der Hauptstadt zu tun. Was damals in der Hauptstadt vorgefallen ist oder was sie damals vielleicht hatten. Es wird nicht viel darüber gesprochen und so finde ich es sehr spannend, diese Story noch weiter zu spielen. Also, wie gesagt, das Game ist definitiv einem ganz anderen Kaliber zuzuschreiben. Es ist nicht so storymäßig aufgebaut wie jetzt bei den anderen Games, wie jetzt bei Genshin oder bei Star Rail, da kann man Parallelen durchziehen. Aber hier spielen wir zwei Helden, die wissen eigentlich schon alles. Es ist nicht so wie bei den anderen beiden Games, wo du ein Main Character spielst, der sein Gedächtnis verloren hat, beziehungsweise seine Fähigkeiten alle verloren hat und nach seiner Schwester sucht in Genshin. Hier ist es wirklich so, dass die eigentlich alles wissen, nur die geben uns als Spieler nicht alles preis und umso mehr gibt es uns Bock drauf, die Story weiter zu entdecken. Also definitiv, ich finde es jetzt richtig geil, das Game. Zumal das Kapitel 2 hat mich richtig angetan. Aber für heute reicht es. Wir kamen richtig gut voran. Ich denke, wir werden noch ein, zwei Missionen haben, bevor wir in Kapitel 2 einsteigen können. Beziehungsweise wir werden noch eventuell die eine oder andere Nebenmission bekommen. Jedenfalls mal schauen, ob wir morgen schon Kapitel 3 teasern können oder ob wir vielleicht erst das nächste Woche sehen. Ich danke wiederum fürs Reinkommen und wünsche euch allen eine schöne Nacht und wir hören uns dann morgen, beziehungsweise wir sind schon nach 12. Eventuell werden wir uns dann heute wiedersehen. Also, tschüss!